Kamu sedang batuk atau bersin? Tahukah kamu, saat kamu sedang batuk atau bersin, terjadi pelepasan bakteri atau virus yang berasal dari pernafasan, baik percikan melalui udara maupun cairan pada tubuh yang bisa menular ke orang lain. Berikut adalah contoh etika batuk dan bersin yang salah. Kamu dapat mencegah penularan dengan cara etika batuk dan bersin yang benar. Berikut adalah contoh etika batuk dan bersin yang benar. Bila batuk atau bersin, tutup mulut dan hidung dengan menggunakan tisu. Bila tidak ada tisu, pakai lengan atas bagian dalam untuk batuk atau bersin dengan cara seperti ini. Setelah terpakai, buang tisu ke tempat sampah. Segeralah cuci tanganmu dengan sabun dan air mengalir. Bila tidak ada sabun dan air mengalir, kamu juga bisa menggunakan cairan antiseptik berbasis alkohol. Jangan lupa pakai masker saat kamu sedang batuk atau bersin. Jangan meludah atau buang dahak sembarangan. Dengan melakukan etika batuk dan bersin yang benar, kamu ikut membantu mengendalikan infeksi di lingkungan sekitar kita. Terima kasih udah nonton channel aku. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.